lagi, miring lagi. Tuh. Hmm. Pas nggak? Ah, udah. Gua nggak lihat. Ya lu lihat dong yang benar. Ih, Ketutupan dulu. Ah. Gimana ini? Ini aja dah. Dah. Aduh, Abang. Eh, salah, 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 salah. Maaf, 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 maaf. Yang mana yang gede? Mas, anak kecil. Yang mana yang gede? Ini anak kecil, saya juga termasuk kecil, Mas. Makanya yang gede yang mana? Yang gede itu yang mana? Yang gede nggak ada, Mas. Sudah dikirim. Kirim kemana? Kirim ke sana. Segoro Kidul. Kenapa? Adepin sekarang ada orang nih. Jadi kan sudah hadepin. Ayo, Ngomong ayo, dong. ayo, maju, Ayo, siapa yang maju? Maju. Aku daripada maju, lebih baik atret. Apaan? Apaan? Apaan, apaan, apaan? Hampir setiap hari. Sama duitnya yang main. Rabat ribut, rabat ribut. Eh. Lu mau ngapain lagi? Mau ngapain lagi? Ngajar gua. Apa lo? Awas ya. Udah Awas. tua pendek. Malam Jumat Kliwon. Depan ini kalau ada suara gluduk gluduk gluduk, ingat ya. Apa tuh? Awas, yang awas aja. Gluduk gluduk gluduk. Ya apa itu? Kucing ngejar tikus. Oh, bukan yang ngancam di situ. Eh, gembrot. Lu takut gua lu masuk. Eh, Gembrot. eh, Gembrot. apaan? Kok lu yang nyaut? Lah dia lah. Lu panggil tuh adek lu. Sekali lagi sini panggil sini. Gua Eh. habisin nyari dia. Hei, Kenapa gua udah punya tangga lagi? Hah? lu jangan takut nih. Lu rasa gua takut? Lu rasa gua takut? Gua nggak takut sama kamu, tau nggak? Pikir gua takut. Eh, jangan Gua jangan. nggak takut. Gua biar perempuan nggak takut. Gua juga nggak takut, bro. Sembarangan aja lu. Perempuan lo, sembarangan amat. Takut. Lo, ini lagi perempuan Eh, kamu nyok. Apa? suka bener sama nyengget. Tapi dia nggak takut, pokoknya gua juga nggak takut. Abang, Bang Amir. Hei, Ngomong sama perempuan mana sih? lo lagi berantem. Eh, mendingan tolong nih pasangin ini nih, konde aja. Hah? Eh, Tolong pasangin konde, ah. eh. Ah, mendingan tukang ban daripada tukang konde. Eh, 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 pembantunya tukang konde. Eh, eh, besok tolong tempel kondenya Ade. Eh, nanti gua mau kondangan tolong pasangin konde ye. Eh, itu namanya orang istri sama suaminya yang setia, setia. Ah, lu biar jelek biar enggak. Kalau biar dia- bener biar enggak. Setia, setia, bagus, Eh, bagus. dia biar Dasar dia lu. minta dipasangin konde, kena konde punya. Lah kalau lu ini bagaimana bisa pasangin konde, rambutnya pada botak semua. Ya, Apaan? Pasangin konde ye. Konde. Eh, besok kalau kondenya bocor saya tempel ya. Masa kayak gini sih? Diem belum rapi, belum rapi. Ini pergi apa kayak gini? Itu apa lagi yang dipasang? Diem deh. ah. Apa dulu? Ini biar kenceng. Ya tapi kan nggak usah pakai paku dong. Pala gua kan bukan tembok. Arnal udah Nih, satu lagi nih. Tapi ini juga kurang bawah. Kurang bawah ya? Ah, miring lagi, miring lagi. Tuh. Hmm. Pas nggak? Ah, udah. Gua nggak lihat. Ya lu lihat dong yang benar. Ih, Ketutupan dulu. ah. Gimana ini? Ini aja dah, dah. Aduh, Abang. Eh, salah, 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 salah. Maaf, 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 maaf. Maaf istriku, maaf istriku. Nah kerjaan perempuan gue disuruh pasang. Udah, dah, cakep dah kalau gitu. Assalamualaikum. Eh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bentar, bentar, bentar. Dulu, konde dulu, Tunggu, konde dulu. tunggu. Tuh, makanya kelarin cepetan coba dari susah deh begini. Ini bukan begini, tahu nggak? Ini bukan begini. Ya Allah, ada. Waalaikumsalam. Tunggu dulu, belum gue. Ah, eh, apaan sih ini masa Yang dandanin siapa? Lakinya, Pak Amir. Duh, ntar orang pada datang kemari. Minta. Waalaikumsalam, dulu. Dulu konde belum rapi. Waalaikumsalam, dulu konde belum rapi. Terus ini mau begini, Iya. kondenya. Iya. Iya, bagus kan? Cakep coba. Kondangannya konde gua kayak gini pasangnya. Makin. Cakep tuh kan. Sekarang Waalaikumsalam, konde dulu belum rapi dulu. kondenya Hah? nggak usah dipasang di kepala aja, pasang di sini aja. Enaknya tuh urusin dong tamu. Gua beresin rambut gua dulu lah. Apa jadinya kayak gini? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik. Hebat lu, Bu Maria. Aduh, tadi di depan sana Bang diteriakin sama cowok. Dibilang apa tuh, Bu Ria? Dibilang apa? Katanya gini, aduh Bu Baria seksi 7 ya. Bu Baria dari mana sih asalnya? Saya, aduh kalau saya dari Madura Bang. Oh, Madura ya? Cantik ya Bang ya. Cantik, oh. Wah, di Madura banyak yang terkenal. Antara lain celurit. Oh, celurit itu ada nomor-nomorannya tak iya Bang. Oh, kayak sepatu. Kalau nomor 7 buat ini Bang. Dua. Terus ada nomor berapa lagi? Terus ada nomor 13 Heeh. buat ini. Klitik-klitik. Ya. Bisa aja Bu Baria dah. Hebat lu Bu Baria lu. Hebat dong. Godain kita dong. Saya capek tadi. Hah? Capek tadi. Emang saya tanyain. Kan kita lagi berdua. Bang, kalau orang Madura itu nggak cuma celurit tok. Apa? Jamu terkenal. Oh, jamu. Oh, kalau wanita Madura nggak minum jamu, bisa obladi oblada, Bang. Obladi, oblada, ya sama saja. Terus Bu Baria, kalau bini saya kan nih cerewet nih, galak mau saya. Oh, kalau galak? Saya takut. Oh, jangan takut. Kalau galak beliin saja jamu sari rapet. Supaya? Supaya mulutnya gini. Nggak ngomong-ngomong. Iya. Aduh, kalau orang Madura juga banyak ceritanya, Bang. Mau tak ceritain? Oh, boleh. Nah, orang Madura itu jual semangka ya, Bang ya. Semangka? Oh, ditulis semangka merah gitu. Terus ada bapak-bapak beli satu, diboncengin sepeda, diiket, terus pulang. Tahu-tahu di tengah jalan barangkali iketannya itu ndak pas gitu loh, Bang ya. Jatuh, Bang, semangkanya. Pecah. Jatuh pecah kuning. Wah, dari merah ke kuning. Iya, nggak terima, Bang. Waduh, dasar ini semangka kuning kok dibilang merah, balik lagi, Bang. Parahin tukang semangkanya. Oh, Pak, ini semangka kuning kok dibilang merah. Ini kuning ini. Ayo, bagaimana tadi katanya merah? Bagaimana terjadinya kok bisa begitu? Kata tukang, kata Kata tukang tukangnya, semangka. iya. Taunya itu soalnya jatuh, pecah. Jadi saya taunya kuning. Loh, jatuh, pantes kaget jadi pucet. Wah. Bisa aja, Baria. Ah, bisa aja dah. Ada lagi nggak ceritanya? Hah? Ada lagi nggak? Ada. Tukang salak ya, Bang ya. Ada tukang salak itu jualan di terminal. Ya, terminal bus ya. Terus ada ibu-ibu beli. Bang, bang, salaknya berapa, Bang? 10. 3.000, Bu. Itu ibu bawel bener memang. Marah. Alah, salak kecil-kecil saopel-opel aja 3.000. Yang mbok 1.000 kata gitu. Orangnya diem aja. Oh, sampean itu sayang ya, tik cantik opelnya sak salak-salak.